كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. 218-нчи гьадис. Гьали бола чы, бир адам бар, намаз да къылабыз, ораза тутабыз, болагъан затны этебиз. Бары гюнагьларыбыз, иншааллагь, гечилер деп, парахат болмакъ ярайгъан затмы шолай? Къарагъыз гьадисге. عن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام فيهم. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам бир керен асгьабаланы арасында олтуруп, оьре туруп, эсгерди деп айта олагъа: أن الجهاد في سبيل الله, Аллагьны ёлунда къазават этмек, والإيمان بالله, Аллагьгъа бек инанмакъ, герти кюйде, أفضل الأعمال, бары да этеген амалланы инг де яхшысы деп, оланы чакъыра къазаватгъа, Аллагьгъа инанмакъгъа. فقام رجل فقال: يا رسول الله. Бир гиши туруп айтды деп айта: я, гьей Аллагьны элчиси, أرأيت إن قتلت في سبيل الله. Нечик гёресен, мен Аллагьны ёлуна барып оьле къалсам, تكفر عني خطاياي, мени хаталарым, этген гюнагьларым бар чы, гишини гьат этип, гечилеми, капарат болуп, таптаза болуп аламанмы оьле къалсам деген. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم, герти боласан, إن قتلت في سبيل الله, Аллагьны ёлунда оьлсенг, وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر, давда сабурлукъ этип, Аллагьгъа гьалак болмай, рази болуп этеген давунга да, Аллагьдан зувапны да къаравуллап, давдан къачмагъан кюйде, алдынга бакъгъан кюйде шолай оьлсенг, боласан деген. ثم قال, арты булан айтды Аллагьны элчиси رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت, сен нечик айтдынг магъа, гьали янгыдан айт гьали деген. أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي. О айтгъан: мен айтдым, Аллагьны ёлуна жан берип оьлсем, мени бары да этген гюнагьларым тая аламы деп айтдым сагъа деп айта, я Расулаллагь. فقال رسول الله, Аллагьны элчиси айта, صلى الله عليه وسلم: نعم, да, да, тюз айтасан, оьлесен, шолай капарат бола, وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. Эгер сабурлукъ этип, Аллагь учун буса давунгда, алдынг бакъгъан кюйде, артынг бакъмагъан кюйде давгъа, إلا الدين, борчунг тюгюл эсе деген. Амма борчунг бар буса, ону капарат этип болмай бир зат да деген. Гишини гьакъын алгъан бусанг, бер ону деген. فإن جبريل قال لي ذلك. Мен оьзюмден айтмайман шону деген. Магъа Жабрайыл алайгьиссалату вассалам айтды дей. Жабрайыл алайгьиссалам оьз башына айтмай чы, Аллагьдан огъар да гелмеси ихтияр. رواه مسلم. Бу да токъташгъан гьадисдир. Гёресен, гьали бу гьадис англатды жигьадны сыйлылыгъын, Аллагьны калимасын оьр этмек учун ва зувабын нечик уллу экенин, душманларына ябушмакъ. Бары да гюнагьларынг, балики адам бола чы, масала, зиналыкъ этген, ичген, булай башгъа гюнагьлары бола, гишини артындан сёйлеп къойгъан гюнагьлары, не зат да бола чы дагъы. Шу бары да гечиле, сен Аллагь учун тавба этип, жанынгны берсенг. Амма борч, адамланы гьакълары гечилмей. Шуланы сен къайтарып бола туруп, къайтармай къачып гетип къалсанг. Амма оьзю бола, чыгъарып болмай, ёкъ. Бир 40 йыл алда этген бир затны, коммунистлени вакътилеринде, я Аллагь, къайдан табайым, о адамны ёкъ, онда ёкъ, ту орну ёкъ. Дагъы не этме тарыкъ? Тавба этип къоясан, герти кюйде. Пашман да болса, Аллагьу Таала шо бириси адамны къыямат гюн рази этежек. Эй, огъар шу берме тарыкъ гьакъны Аллагьу Таала оьзю янындан: «Ма, къулум, берейим сагъа, къой шо, геч бириси къолумдан», — деп, Аллагьу Таала шолай рази этер. Аллагьу Таала шолай бизин бары душманларыбызны, я Аллагь, рази этсин, я Аллагь. Кимге не юз бар буса да, биз оьзлени гьакъларын юрютюп болмайгъанларындан, гьакъларын юрютюп болагъанларындан, юрютюп болмай турагъанларыбыздан да Аллагь гечсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.